Club Junta, building better Africa. Kwina kuli konse kumene mukutimvera kuchokera konkuno ku Yawo Nation langa dzina ndine brother Sallo chizukulu chenicheni cha anganga PTPS all the way from Mangochi. Choyamba timayamba ndikuyamika Allah Mulungu mwini chilengedwe amene amatigoneka komanso kutizutsa, amene anatipasa moyo, analenga moyo komanso imfa, mfumu ya mafumu. Timapanga choncho polingalira kuti iyeyo ndi Jehova Allah amene ali mwini wa zonse. Timayamba ndikuntamanda, pambuyo pokuntamanda ndiloleni kuti ndikafunire zabwino amalawi nonse amene muli nzika za dziko lanu la Malawi nokhanokha amene mumamva kupweteka komanso amene mmatengapo gawo pakupwetekako. Pambuyonso pa zimenezo timpemphe Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala kuti achize matenda osiyanasiyana, atichosere mavuto osiyanasiyana. Inde mavuto ambiri nkhondo abale athu akuvutika kumene ndithu Ayuda kapena kunena kuti ku Israeli kumene anthu akufa kwambiri kumeneko ndithu, anthu akungopha anthu opanda vuto, nkhalamba kumawapha Khristu komanso Asilamu. Kumeneko ndithu Allah atikomere mtima maduwa amene tikupanga tsiku ndi tsiku, ana azimayi amimba komanso nkhalamba zosaona zikungophedwa, inde kuphulitsa zipatala, kuphulitsa matchalichi, mizikiti, malo osungirapo anthu, mafuwa ucheni amati ma orphan care, kumizaleka. Nkhani ngati zimenezo Allah ati ndithu atichosere komanso ndi matenda osiyanasiyana, ngonagona, inde njala, mphawi, nkhanza ndi zina zambiri zimene zikuchitika dziko lapansi. Iyeyo ndiye mayankho ake. Choncho lero date ndi pa 15 October 2024 kumapeto kwa chaka kumaliza kumeneko 2024 uja kumaliza ndithu sopano kukalowa 2025. Kukalowa ndithu 2025 chaka cha mavoti. Mukhale pompo pamenenso ndabweranso ine mwana yemwe uja chenkalapwaga brother Sallo chizukulu chenicheni cha anganga PTPS. Ena amangoti kuswa kutemanya kugagada, kutusula kutemanya. Mukhale pompo lero lino pamene ndikufuna ndiyankhule nkhani zingapo zimene ndabwera nazo, nkhani zingapo za maboza zimene ndabwera nazo, nkhani zingapo zenizeni zimene ndabwera nazo. Mukhale pompo inu mungotibwereka chabe mapirikaniro kuti mwina mungomva, ngakhale musazigwiritse ntchito popeza kuti ena amafuna mpaka ataona chinthu chitalowa m'maso, koma kwauza amaona mwina kwaderera olankhulawo malingana ndi zikhulupiriro zawo. Koma akumvanu ndi kuzigwiritsa ntchito, zigwiritseni ntchito popeza ife brother Sallo zimene timalankhula ifeyo ndithu nthawi pangatalika makabwanji zimachitika. Zimene timaona ife titakhala pansi pa ndalema, inanu ngakhale mutavala makanja ndithu simungazione. Mukhale pompo musandisiye ndekha, ndiyambe motere. RMCB boma silomwe boma tidzasanga pa September chaka cha mawa. Can you say that again? Boma si boma likulamulira boma silomwe silikakamisika kuti chaka cha mawa likhale lomwe ife tidzakuvoterani based on trust. Unena kwina usandikakamize kuti tidzipatsana ulemu amene adayambitsa zoti boma lomwe adasokoneza zinthu chipati kumapeka machipongwe lapitali kunena kuti Chabwino ndayambatu moteromo kuchokera pompano pa Yawo Nation akunena kuti boma silomweli. Mukhale pompo ndi zambiri zimene ndikufuna ndikupasireni pompano pa 91.1 komanso ku Yawo Nation. ziwabe ndino ministry yathu ya local government ndinapita kukagula fetereza nabwererako pamene nakagula fetereza nabwererako chifukwa NPK anati 110,000 kwacha limodzi, urea 91,000 limodzi. Ndiye nati sindikwanitsa, sindikudziwa kuti koma usatesa miradi ya bambu yake. Ndiye ino amene mukuti yeye atikhala konko mwini wake atubera kumati bambu anga anavutika kwambiri koma wandisiyane nawo. Inuso muchokeko chifukwa ine yakachokako. Boma ndililiro komano bwana SG
boma ndilo mwelo koma chimeti tasinthe chaka cha mawa ndi opposition chifukwa chikumene kwajali kwa ambiri mmene ndikuonera ine amene anali ku opposition yacho chaka cha mawa sakhaso ku opposition. Zambiri zimene takutengerani mpulogalamu imene yakuswa maximum ndine brother Sallo chizukulu chenicheni cha Nganga PS. Zina mwa izo zimene tikambe pano ndi za mayi amene acha mayi Ntalimanja amene anthu ambiri sakuakhulupirira tangosala masiku 6 tangosala 6 days kuti chisankho chiyambire kalembera ayambe kuponyedwa. Amalawi atalira, amalawi atadandaula, amalawi atanena madandaulo osiyanasiyana kwa mayi amene yuyu mayi amene akuyendesa chisankho chimenechi amene honorable Ntalimanja amene akuti ndi wamkulu amene ayendesa chisankho chimenechi koma madandaulo sakumveka komanso mphekesera zambiri zikumveka kuti akuti mpaka maiko akunja kuti anthu amene ali pakalikiliki. Nkhani yomvetsa chisoni ndionena kuti akuti anthu amene agwirizana nawo amene akufuna ayendesa chisankho ndi anthu omwewo anawononga maiko ambiri kubera chisankho ndi kampani imeneyi. Komano tikumva mbali ina ya DPP apita ku khoti komanso mbali ina zikutani nkhani zimenezo ndikhala ndikuswa mpulogalamu imeneyi. Mukhale pompo zina mwa nkhani zimene kutengerani mukhale pompo ndi kumwera ndakuwuzani stadium yakusomba ija imakanika saka zonse ndi boma la DPP chakwera waimaliza mulamuliro wake mukapita kusomba misewu yonse imakanika ija chakwera waitani kodi waimaliza. Ndikutengereni kumangochi sipatala sapamwamba simakanika zicha sipatala chamakanjira chakwera wachitani kodi wachimanga msewu makanjira chakwera wautani kodi aubani. Allahu akbar. Nsawa makanjira. Okay, chabwino. Office ya ikulu ya Mangochi Council chakwera kumaliza pakali pano. Ndifuna ndikuuzeni mawa. Achakwera sakondera. Tauzena neba achakwera satani. Ndakutengelani zimenezi program yanga ya kuswa maximum. Posa taya nthawi tiyambe motere. Amalawi ndi nkhani zingapo zimene program imene ndikufuna tilongosane bwino kuti timvane bwino. Langa dzina ndine brother Sallo chisiyesene chizukulu cha Nganga PTPS kuchokera konkuja ku Yawo National komanso ku Malawi First komanso kuja ku 91.1 mukhale pompo Amalawi. Choyambirira ndikufuna ndiyambe ndi nkhani yayikulu kwambiri imene ili yayikulu kwambiri dziko lonse lapansi kapena dziko lonse la Malawi kapena tingoti dziko lapansi nkhani yake ndi ya njala. Tikufuna ndiyamikire radio ija ya Frenzo Njanje radio Frenzo kapena DJ Njanje amene ndithu mbali yake wayesesa. That's why timapempha zithandizo kwa Malawi kunena kuti tikupemphani Malawi tiyeni tiyankhulane nda Aboni Kalindo tipereke thandizo kumene ku Malawi First ndithu kumene kutipereke thandizo Malawi akufa ndi njala. Tiyeni tipereke thandizo ku Mangochi Freedom Fighter kumene kuli ndithu Professor King Kamakoloni amene ndithu thandizo lanulo likafika moyenera. Choncho nkhani yake ndi ya njala Malawi akuvutika. Tiwayamikira Frenzo Njanje wireless yawo ndithu imene anapanga pang'ono nkukapasa anthu chakudya kumachinga mothamanga kwambiri. Ndimafuna ndiakumbuse Malawi kunena kuti tangosala ndi 6 days yokha kuti kalembera ayambe. Nkhani imeneyi ndi nkhani imene ikhala ngati ikuvuta kwambiri Malawi. Tinene mwopa Mulungu pano Malawi tikamapanga mantha zinthu zathuzi tizingothera m'mimba. Panopo wina aliyense azipange complain, wina aliyense panopo pachizulu amati kuzisola. Koma ife timati mwina kuona kuimba chiminingu njovu zitapita kale. Ndiye tinene kuti panopo sitikufuna chiminingu. Malawi wina aliyense ayenera kugwira ntchito kuthana ndi nkhalidwe umene tikuona kutsogoloko. Sitikufuna pamawa tizayimba chiminingu njovu zitaononga zitapita kale. Pano tikufuna tizimba chiminingu njovu zikubwera uko ndiye tizimba pano tizipiringise njovu zimenezi. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti mayi amenewa oyendesa chisankho mayi wandithu agwirizana ndi makampani ena akunja kuti azabere chisankho. Komanso zina zimene zikukhumudwitsa ndizonena kuti ndi chifukwa chiyani mayi amenewa akukakamirabe chisankho kuti achiyambe kalembera ayambe pa 21 kulembetsa pamene anthu ambiri alibe ma ID. Nkhani ina tuni imene ndifuna ndikuwuzeni ndiye tangosala 6 days kuti kalembera ayambe. Tione kuti zikhale bwanji popeza kuti DPP anathamangira kuti ku khoti tikudabwa anthu azipani enawa angokhala alipe. Komanso nakhumudwa kumva misonkhano mwina akunena kuti anthu akatenga chauzika chawo. Anthu akatenga chauzika bwanji poya uzika chokulibe. Azipani za opposition timanena masiku onse kuti mukamapanga zinthu musamapanga slow anzani watu akuyendera 120 inu musamayendera 80 per kilometer chifukwa per 100 km chifukwa anzani akuyendera 120 ena mpaka 150 akumafika inu ndiye muzingoyenda choncho. Izi zizatengera Malawi kuti avutike. Chabwino nkhani yachisankho ndi imene yakunena kuti ine ngati brother Sallo sindikumvesa koma sindikulola kuti mayi amenewa mwina lero lino sindingayankhule mola kwiko kambiri popeza kuti lero ndisikula ana kubala. Choncho mayi anga amene anandibala ineyo malemu mayi wanga apiti Saidi ambuye
kumene uliko mzimu wawo uzadalisa kwambiri chifukwa ndinali wovuta kwambiri zochitika koma mayiwa sana analimba mtima ndithu kundikuuza lero lino ine ndine comrade amene amalawi ambiri akamati imva chonchi kumene ndachokera ndikutali kwambiri amene anavutika ndi makolo athu. Mayi anga kumene muliko Allah azikudalisani, mzimu wanuwo ndithu azikukhululukira muzochimwa zanu zimene mmachimwa muli moyo musakudziwa. Komanso ndiyamikira agogo amene anabala mayiwo, komanso agogo amene anabala bambo anga ndi ena wonse azimayi a dziko lonse lapansi, dunia yonse tikunena kuti Allah azikudalisani kamba kuti mmagwira ntchito yayikulu kwambiri imene sitingathe kukulipirani ngakhale patafuta makabwanji, ngakhale chilichonse chimene tingakupangireni sitingathe kukulipirani. Choncho tikuyamikeni nonse Mother's Day yabwino, tsiku lana kubala labwino, basi kusangalala na kubala basi. Choncho mothamanga kwambiri tichoke pamenepo, sidiyankhula zambiri chifukwa tikanalankhula lero lino motusula kwambiri maka mayi amene achisankho tikanapasa mayina ena ake, koma lero lino tili ndi chisoni komanso tili ndi manyazi paona kuti ndi tsiku lana kubala. Koma tingonena kuti ine ngati brother Sallo zonunkha kunkhwapa kapena zakugulu kunyinda ine sinimapanga nawo. Mayi amene wasakuyenera kuti akhale pamene papa, koma amene kuti achoke pakuyenera ife amalawi komanso opposition tithamange nkhani imeneyi. Mothamanganso kwambiri ndikufuna ndiyankhule nkhani ya jaji amene akuthamangisa mafailo amene ndithu wazimenya pa mtima kunena kuti iyeyo sakuopa jaji wina wake atamuuza kuti jaji amabela anthu milandu sikutha zambiri zochitika, koma iyeyo ananena ndithu mayina a anthu osiyanasiyana kuti iye akuti mpaka chinyengo ndiye mpaka ena zinakhuza, koma ena yangokhala chete ali duma jaji ena, koma jaji wina zinamkhuza kuti mpaka mulipire ndalama ati compensation koma anu nyamata amene ananena kuti iye inangati zili choncho popeza jaji so amakhala ndi jaji nzake. Tifuna tikuuze ni choncho majaji watu amakhala ndi majaji azinzawo, ndiye ananena kuti iye sakuopa akhoza kupita ku court akamsumile kwa jaji iyeyo akapita kukhota akazilongosola. Timuyamikire kwambiri munthu amene tiyena amalawi tipereke support, komanso amabungu timpase support munthu amene kuchete kujudiciary kukulikwa wola kwambiri. Dziko la Malawi nanga tileti kufa, anthu akudya zikhawa, anthu akumwalira mzipatala kusowa mankhwala kamba ka judiciary, anthu amene wanda akuba. Komanso tinaona kuti kumene ku committee yoona kayaza kuti zama judiciary akuti afuna aunikire chanjani amalawi, ife tikazuka tonse limodzi zinthu ziziyenda. Iya tinyadire kwambiri, komanso mothamanga kwambiri nkhani zimene tikufuna tithamangise pana mafailo ndizonena kuti tikamakamba nkhani zosiyanasiyana zimakhala ngati tukamba nchetela, komano nkhani zina zimakhala zomvetsa chisoni. Sitikamba nkhani zina koma tangomva ndi mmene mwamvera mucha. Nkhani yomvetsa chisoni ndiyonena kuti akuti ine ndimadabwa akuti anthu akumamangidwa, anthu tikumamangidwa m'Malawi kamba kuti kulankhula nkhani zopanda umboni zabodza, akuti kayichani chizungu chake amalawi ambiri amangidwa. Tikunena pano Pastor Shumba ali nkati. Ambuye Mulungu tetezeni Pastor Shumba, ambuye Mulungu tetezani Pastor Shumba, komanso ambuye Mulungu tikukupemphani kuti tiyeni mlandu wa Pastor Shumba ndithu atuluke kumeneku, komanso mavuto amene akukumana nawo ndithu anthu amene akupanga nkhanza zimenezi ambuye akwapuleni ambuye. Chabwino mothamanga kwambiri kunena kuti ine ndimakhala wodabwa kwambiri kuona kuti anthu akuti boma kamba kamphamvu kamba ka udindo akumamanga anthu kamba ka audio tikungomuuza munthu kuti inu yomwe apanga zakuti munapanga zakuti munthu mpaka kummanga mpaka kundende mpaka kumaula kamba ka audio. Achimwendo banda alankhula iwo molimba mtima akuti anthu akumakanjira nsewo panopo akuyenda. Kodi imene si milandu? Anthu ako achimwendo banda sana tukana anthu akumakanjira, kodi sizikukonera achimwendo banda kuti ife tikamangise achimwendo banda sana lakwile mulandu nanga tikuli kukamba zabodza kapena kukamba kunkambira munthu bodza kumakhala mulandu. Kodi ife anthu akumakanjira sitikasumira chimwendo banda pamene akutiuza kuti nsewo makanjira wayambiro, pamene akutiuza kuti kumakanjira kwamangidwa zipatala za pamwamba, pamene kumakanjira kwa anthu pa chipatala pabomapo anthu akusowa panado. How dare achimwendo? Kodi umene usimulandu? Tikufunse ninuyo amene mumati mmalankhulira kuti yayi munthu kungolankhula kwa uza achakwera kuti achakwera akuba achakwera sakuyendesa bwino dziko kwati manga, koma zindizoona tikamanena zimene zatimakhala ndi umboni. Choyambirira achakwera anaba fertilizer, ndalama za fertilizer, achakwera pano akuongola ndalama maiko akunja, ndalama sakupangira china chilichonse, anthu akufa mzipatala, anthu akufa ndi njala. Kodi umene usiumboni? Koma mukumamanga anthu kwa uza kuti achakwera ndi munthu ozungulira mutu. Ineyo ndikamalankhula ndimanena kuti ine brother Sallo ndimanena kuti achakwera ndi munthu onunka kunkhwapa, achakwera ndi munthu onunka mkamwa. Bola tu ine komatu uja nyamata uja analowa ku MCP uja panopo auja kuyamikira MCP ananena kuti achakwera ndi onunka panti, ndi munthu kumuza kuti onunka panti. What about ine ndikuti kubola kunkhwapa? Koma amene ujayo mtibati ndani uyu Matilongwe Beni Longwe ananena amene ujayo kunena kuti ine ngati Beni Longwe sindimapanga nawo anthu amene onunka mapanti. Kumauza anthu kuti mapanti akamanunka chimanunka ndi chati panti imakhala kuti kumene kusukutukwana ife ndeti manena kuti achakwera ndi onunka mkamwa.
komatu boma la Malawi zimenezo amaziona ngati akuti ndi mulandu kwauza achakwera kuti achakwera ndi munthu osatha, achakwera ndi wolephera, achakwera ndi gulugunyinda, akuti umene ndi mulandu. What about achakwera anthu amene akupha mzipatala kusowa mankhwala? What about achakwera bodza limene ankanamiza anthu kuti azidya katatu kapena chobwani million? What about bodza limene achakwera ananama kuti sowa makanjira uyamba mwina mwezi wa amatichani mu July umene chisibodza? What about achimwendo banda bodza limene akamba kuti kumakanjira sowa mangidwa chipatala cha pamwamba? Kodi kuchipatalako muziyenda kuti popeza mabridge kulibe? Kodi kuchipatalako muzi anthu azidye chani popeza mankhwala kulibe? Chipatala cha pamango chibabumwe chachikulu chikusowa mankhwala. Iniyo nanga mungulephera kugula mankhwala mchipatala, mungamange chipatala. Funso, iwe ukulephera kugula amwene galimoto ndi iyi petulo woti chabwino petulo uyu muthire galimoto mpetulo mukulephera kugula petulo yo kuti muzithire nokha mutenga mwana kuchipatala kapita mupite mungaone mukanjoyenjoye mukulephera kugula petulo 5 liter wanchigubu. Inu mungathe kugula galimoto? Ndikufunse niniyo achimwendo. Inu mukulephera kugula mankhwala pa chipatala pamango chipaboma anthu akufa kusowa mabande mungamanga chipatala. Osamanamiza anthu, osamapomboneza anthu. Chipatala chakumakanjira sanamanga MCP. Mwandive sipete chimene cha chipatala chopempha anthu tizakuuzani bwino kusogolo kuno. Inu mukanakhala kuti muli ndi chitukuko. Si achakwera apita kangati kumakanjira. Mwapangapo chani? Inu achimwendo papanda mwapita kangati kumakanjira. Kuli bridge, mabridge ndi mabridge 7 ngakhale imodzi yomwe simunapanga iniyo. Inkhale ndi imodzi yomwe, nkhale bridge imene kupangidwa ichi siyani imene cha MCP. Siyanu palibenso MP amene azabwera kumene kuja mphuno mwamba kumene kuja kwa china chambo acha kumanena kuti ifa MCP tapanga chitukuko ichi chipatala ichi mwakuti chipatala chake chitisho. Bridge yake itiyo. Bridge za kale zimene zanzopempha mabungwe so zakati kubwera pano zakuuzani. Anthu akumakanjira musapuse kwambiri ndi MCP. Tikufuza zimenezo. Musapuse kwambiri ndi MCP. Ndiponso ndikufuna nene pano kuti kumakanjira aliyese amene azayima ndikumala nkhula zinthu zonena kuti ineyo kumene kuli anthu awiri. Kuli amatola akufuna ayimene independent. Amalawi ndikufuna ndikuuzani kumakanjira kuti nanga tikuvotera amatola independent mwavotera MCP. Achambo ndi director alikale ku MCP. Ndikukuza ati twine izi ndimayankhula masiku wonse komanso anthu ama independent nthawi zambiri amakhala anthu opsa. MCP apereka ndalama kwa ama independent ambiri amene mukaona kuyima madelawo. Ine ndiziso atu ngakhale munditukane mundinyoze ma independent ambiri mukaonawa ndi MCP. Chithandizo achitenga ku MCP. Inu votelani MP wanu delalo kaya akhala wa Ford kaya akhala wa UDF kaya akhala wa DPP ndi anthu amene ali director amene mukaona koma anthu opanda zikwangwaniwa. Inu simungakwera basi yosanena kuti kupita kuti basi muzingokwera mukaona konko kumene mukatsikireko chibwe nanga takutengedwe kupompa akakutengera ku Mozambique inu mukupita ku Malawi mukafika. Osamakhala Malawi opusa kwambiri mmitu mwanomo kumakhala ochangamuka osakwera basi yopanda number plate. Mwanivesa akhala traffic akamafuna galimoto amayifuna pa number plate ndi inu mwakwera galimoto yopanda number plate simulandu. Osavotela ma independent ndikunena panotu kumakanjira musavotele amatola osavotela amatola akhala nduna zakanza mbiri koma munaona kuyankhula zanse wa makanjira munaona kuyankhula za mabridge akumakanjira ndinu mukavotela amatola ndi chani cha amatola alephera kupanga zinthu ali nduna ndi angapanga ali MP analiso MP kumbuyoko komanso awa achambo alephera kupanga zinthu kuko for 10 years mabridge kulibe kumakanjira ndi chani chimene angaloza kumakanjira chimene chachitika choti mpaka mukavotela achambo. Amalawi musapanga mistake zoyamba dala osamapanga zinthu zoyamba dala mothamanga kwambiri malinga ndi nthawi ndikufuna ndikambe nkhani zimene Amalawi tufa tikuzane pano kunena kuti dziko la Malawi pano poli kuvutika. Simwamva antenje zimene akamba, simwamva anthu zimene akukamba ma social media nkhani zosiyana zimene akukamba anthu ma social media ndi zabodza. Nkhani yene ndiyo nena kuti ife tiyeni Amalawi tichose MCP wina afuna asafune. I'm not here kwauza Amalawi kuti mukavotele chipani chakuti muvotele chipani chakuti koma muzavotele anthu amene athandiza dziko lino osavotela akulu kunyina panonga kunkhwapa. Ndikatelo lero lino ndimafuna kuti Amalawi ndikuyankhuleni nkhani ya chisankho. Tangosala 6 days kuti kalembera ayambe kuti Amalawi muchilandira bwanji. Tinapempha kumbuyo kuti anthu amabungwe dzukani, anthu azipani dzukani athandizeni Amalawi tipanga mademo a dziko lonse. Amalawi akufuna kukavota maidi alibe akavota bwanji. Tikumakamba tu izi masuku onse cholinga choti tizikumbusana koma kulizi tiyamikire ena nonse amene mukutenga mbali pa chithandizo cha Amalawi amene akuvutika ndi njala. Zina sitikamba kwambiri tikhati kubwera madzulo ano ndi kuswa winanso amene tikhale tilongosole kuti kodi dzikoli likupita kuti pamene Amalawi akufa ndi njala. Kumwera anthu ambiri ndife anthu opusa kwambiri muone zipani zambiri zili kumwera. Anthu ambiri osewa mukaona akina Nankhumwa akina ndani musavotere anthuwa nda MCP. Ine ndikuuzani chipani chimene mungavotere zipani zimene mungavotere ndi zipani za Ford DPP mgwirizano umene uja muzavotere koma mgwirizano wa MCP mbali iyi anthu awa musavotere. Muvotele mgwirizano winawo kaya kupesa mgwirizano wina wachitatu bola muzavotela amene achako kupatula MCP ndi zipani zina zimene tikudzidziwa kuti zipanizi anthu ali connect kale
kuchokera sokwene brother Sallo ndingo ndambo yako daliseni mpaka nthawi zina kunaona kuti nkhani yake tiyenda thandiza abale athu. Imbirani amalai first Mr. Boni Kalindo komanso Mr. King Kamakoloni kuti mumve zambiri kuti kodi thandizo lanu mukhoza kupereka bwanji. 100 rand 50 rand ndama yambiri 5000 kapena imbirani brother Sallo kuti kodi Boni Kalindo kapena kuti account yako malai first kapena kujeni tingayipeze bwanji. Tizakupasani yanga namba ndi 0717829150 imene ndiye namba yanga 0717829150. Club Junta, building better Africa.